Two, three, come on. Sana aja sama dia dah. Tolong, tolong, tolong. Hei, lu kalau nggak mau dipaksa lu. Orang dagang lu paksa lu. Kalau nggak sebarin aja kasih anak-anak. Jangan lupa saksikan Sebakul. Yeah! Sebakul, oh, sebakul. Serialnya anak Betawi. Mana ya di kampung sepi amat sih, nggak ada orang, pada kemana ya? Ah, rezeki mau ada yang ngatur lah. Bismillahirrahmanirrahim. Kue, kue. Kue, kue. Masih Nengsi, ngapain? Oh, masih Nengsi punya utang sama lu. Berapa? 1 juta. Masa banyak banget, sama gue juga dia punya utang kok. Lu, gue sebel sama dia, sebel banget dah. Gua sono. Iya, yuk. Udah kalau mau ke sono. Ayo. Nengsi. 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 Neng. Assalamualaikum. Neng. Iya, Po. Gimana? Gimana nih urusannya? Habis di PHK, Po. Jadi pengen ngasih kabar, nggak bisa. Paketan kagak ada, pulsa kagak ada. Terusnya gimana urusannya? Ini mah kalau ngutang enak, janji, janji. Cepet. Giliran bayar aja Udah saya lu usahain, janji. Po. Saya usahain nanti. Udah lama lu. Mana ya, Po ya? Kita kan juga butuh. Apa ya, apa enggak namanya lu utang ya gua tagih. Iya, Kan saya namanya usahain, janji, Po. namanya janji ya, gue kesini ya enggak? Iya, Gua aja harus jalan jauh. Iya, Rumah maaf lu dah, capek-capek. Maaf Ke sini dah, kagak Kagak dapet. dapet. Ntar Aduh, datang lagi, Jong. ntar lagi po, ntar lagi. Gimana sih lu? Iya, udah, Gue kayak ngemis jadinya. Iya, saya Sama tahu lu. emang, Po. Gua yang punya duit, jadi kayak gua yang ngemis duit sendiri. Iya. Nah, gua nggak mau tahu ya. Pokoknya lu harus bayar apa besok deh. Minggu depan. Minggu depan. Iya, saya usahain ya, Po. Mana boleh nggak punya duit ini, jadi datang. Gua habis terkena PHK gua. Ya Allah. Oh, beli Oh, iya, iya, dulu langganan. Ayo silakan, silakan, ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Ayo, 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 iya. Makasih, makasih. Jadi jualan tadi. Oh, iya, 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 rezeki saya ya. Makasih ya semuanya, makasih. Ngapain itu dia? Ngapain itu dia? Ningsi ya? Ningsi. Hei. Ningsi. Lu ngapain sama Gondrong? Apaan sih lu, Po? Lu ngapain tuh situ? Lu PHK, Po. Gue bingung. Tadi dulu si Po itu udah nagih utang kali ke gua. Gua bingung. Lu ngapain sih percaya begituan? Gue bingung banget, gue mau ngapain ya? Lu punya saran gak, Po? Lu kan masih punya agama. Kenapa lu percaya sama begitu-gituan? Kan gue pusing, Po. Frustasi, Po. Nggak punya duit, malah utang tagih-tagih mulu gua. Ingat ya Ningsi ya, kalau lu masih main dukun aja, gue nggak mau temenan sama lu. Kan semuanya bisa diselesain, bisa gue kasih saran, gue kasih kritikan, gimana yang benernya. Lu nggak usah main ke dukun-dukun, berarti lu nggak percaya main di atas. Yaudah kita ngobrol aja, Po, yuk. Ya, elah emang lu pada masak. Bang, ini dong. Ada ayam ada nggak? Berapa? 3,5. Ayam bawang? 3.000. Ada yang murah nggak? Ada. Apa tuh? Ini ayam. Wah, tai ayam. Ayam. Tai ayam. Tai ayam. Enggak ada lagi selain tai ayam. Aku mau suruh makan tai ayam. Udah lah, pulang aja lah. Mana ada mie ayam bawang yang murah. Udah mahal. Ini kan bagus lu jualan begini. Kali laku. Semoga aja kan banyak yang beli ya. Amin deh, Po. Saya dagang dulu ya, Po ya. Ya, hati-hati ya, semoga banyak yang beli ya. Keripik, Bang. Keripik. Iya, buat Gua duitnya kagak ada, duitnya kagak ada. Kalau dibagi gua. Murah ini, Bang. Ya biar murah tinggal duitnya kagak ada diapain? Ya, taruh aja yang ada dah. Taruh, taruh. Yang banyak utangnya. Udah lu jangan ngomongin orang, yang ngomongin orang aja tuh yang bener pada lu. Iya, ada apa? Oh, maaf ya udah kenyang. Gua sembilanin sih, Po. Jangan kalau habis makan. Ya lu nggak mau maksa udah kenyang, Po. Ya, kenyang, Po. Ya udah deh, Po. Telat. Iya. Telat. Iya. Ya orang dagang lu maksa lu, kalau enggak sebarin aja kasih anak-anak. Sudah. Kesel. Jadian orang dagang gitu ya, maksa kesel. Ya Allah, apa ini dagangan gua kagak ada yang beli ya? Di sini sih jualan juga, sama jualan keripik ya. Ah, keripik mah udah ada yang ngatur. Mana ya caranya ya? Keliling dari tadi udah muter-muter, kagak ada seacan-acannya gua dipanggil-panggil orang buat beli. Mana ya caranya ya? Udah ditagih utang mulu, pusing gua. Astagfirullahaladzim. Aduh, tong, tong. Maaf, Bu, kagak lihat. Kalau segede kayak gini lo kagak lihat, tong. Nggak kelihatan, Bu, ada pohon. Dan tuh gua aduin ke nyak lu, tong. Ya, Bu, saya turun nih, Bu. Po, beli, Po. Iya, Neng, beli kue, Neng. Ah, alhamdulillah. Itu dagangan aku itu. Alhamdulillah. Berapa, Neng? Pokoknya gue mesti buktiin nih Pomila dagangannya laku ternyata pakai bohong. Gue mau sebarin nih sama orang-orang lain dan dagangan gue juga laku. Ternyata dia laku pakai bohong tuh. Nanti kemana tuh? Dia udah jajanin dia pulang. Tahu dia kemana kali? Po, pada ngapain? Jajanin sama beli. Mana ini? Pomila. Sini duduk dulu gitu. Biasalah mama. Iya. Iya. Dari mana, Po? Gua habis lagi utang. Utang kita sama koneksi. Koneksi. Oh, koneksi. Lalu orangnya kemana? Iya. Punya utang sih sama gua 1 juta. Banyak amat. Iya. Sama gua 500. Udah lama lagi. Tarsok, alasannya Banyak. Iya, apa bilangnya ada apa aja. itu? Biasa gitu nggak ada utang. Dia kena PHK. PHK, kata bilangnya bener apa enggak tuh? Bener kali, Po. Tapi dia Tadi jualan ini juga, nawarin, cuma saya nggak beli. Oh, dia jualan sekarang. Iya. Si Nengsi, lu jualan apa lu? Kalau jualan ginian, utang lu Ya, Po, saya baru mulai dagang, Po. Ya, Po ya, ini untungnya baru dikit doang, Po, baru mulai. Pokoknya seminggu aja ya. Janjinya. Lu beli di Pomila, Po ya? Iya. Oh, ada motor. Iya, dagangannya pakai borak, Po. Tuh, borak, borak. Pantesan dari tadi perut gua mules, sakit. Iya, perut gua juga sakit. Dari tadi. Kita samperin aja kali. Yuk. Rumahnya Tahu rumahnya si Pomila. situ. Ayo kita samperin aja yuk. Nah, Mila, sini dulu, Po. Ada apa, Po? Rame-rame datang sini ada apa ya? Ada dagang pakai apaan sih, Po? Ini kenapa? Nah, kalau dagang mah yang bener, Po. Makanya, Po, kalau dagang jangan suka pakai macem-macem. Nih perut saya sakit, Po. Ini juga sakit. Itu, Po, buktinya. Nah, untung saya belum makan. Udah lah, Po, nggak usah ngelak deh, Po. Ya, kita pada ngeliatin suaminya dagang biasa, ada buktinya. Biasa masa sih, ya buktinya apa? Ada apa nih rame banget? Ini lu bejipe, masa biasa didagang-dagang, atau taunya bilangnya katanya saya pakai segala macam. Kamu bejipe tahu sendiri, saya dagang nggak bener banget. Itu gimana bejipe? Tolong saya. Ya ini udah ada buktinya, Po. Ini ada buktinya. Tadi juga kita lagi pakai bola. Ya Allah, buktinya, ini ada mah bukan ini bukan. Nih ya, saya punya buktinya nih. Emang saya giniin pakai ini. Itu tadi ini pengaruh makanan tuh diginiin biar makanannya harum dan wangi. Bukannya borak, ini bukannya borak. Jadi jadinya itu gosip aja. Ya kan kok dagangan dia lebih manjur. Saya sepi banget, kagak ada yang beli. Sabar, namanya juga orang dagang. Udah habis di PHK. Tuh tagih utang udah ditagih-tagih, dagang kagak laku. Ya utang makan kewajiban lu. Ya udah, lain kali gak usah begitu, Ningsi ya. Itu namanya fitnah, lu fitnah Komila namanya. Kamu sama-sama dagang, rezeki mah udah ada yang ngatur. Lu jangan. Mak, tadi Mama makan rujak yang di rumah ya? Iya, emang apa, Neng? Itu rujak udah basi, Mak. Lu apa nggak bilang ke sama ketemu pada sakit rujak baru. Ya, lu gimana sih gosip lagi? Berarti aman nih ya, mau makan nih. Iya, berarti aman ya. Makan aja. Dan kali lu nggak boleh ya ngumbar-ngumbar kalau berita emang yang belum jelas. Iya, Po. Itu namanya lu fitnah. Kan gue bingung, Po. Gue habis di PHK, utang udah ditagih terus, dagangan gue kagak laris, Po. Bingung gue, Po. Terus sekarang lu bisa makin sama Komila. Ya, Komila.